Tag ib sab no. Lawv tej lub haib kawg lawv muaj zog kawg. Hnub no, no yog Hmoob North Carolina nrog Txuj Lub. Lawv yog pab es keej kawg nkaus. Los qhov twg los los qab lwm tsuav los ntawd. Mus no mus los pem los, pem roob pem los. Yog tso qaij zog na lub no tos raug zoo. Yog tso tsis txhob qaij no ces twb tsis. Pov npib rau lub no, pov npib kab. Sab mus tom nej tsev kwv tij Hmoob Lauj ces zoo no mas. Cas tsis raug thiab. Kuv tij kiag kuv twb tsis mus. Tub, sov tau mus no koj hnav cev koj mus roob kub twm lawm mus phua npiab. Koj yuav ua li cas? Koj yog ib tug neeg txiv ua plig na, koj hnav ua dog ua dig koj yuav rau qub khiab mus hu plig los? Ua hu plig ces npam nkaus nej thej xab nam los mas. Nej cov xib hwb thej xab nam twb hnav xam kaus ntxwv, kuv twb tsis coj xam kaus na. Hu plig, peb Hmoob kab li kev cai ces hu plig ces koj yog tus txiv hu plig, tus ntawd yog tus loj ho. Yog hu plig mas hnav lub tau qau Hmoob los ntev ntev. Hu plig xa tau qi, tau ti cov qi toog xwb. Lub tsis coj xi vis lub na. Ua li tau ob hnub no ces kuv, koj poj yawm Xyoob Lauj, tau ob hnub no ces kuv lub cev ces mob mob rau nej tsev neeg Hmoob Lauj nkaus xwb na. Nag hmo los mus hu, nag hmo los mus hu Yij Peem ua nim no nkawd tus me nyuam plig na. Ces hnub no los hu Yij Npua Tooj, niam Npua Tooj nkawd plig na. Xyoo laug mas ev tsis tau ib tug, ib tug twb ev tsis tau. Ev tas tiam twb ev tsis tau no. Nej hais li no ces hnov tas hauv no lub no. Tsuas hais tus Xyoob Lauj xwb na. Tham nyob YouTube, peb thaij rau YouTube. Peb twb tsis hais no. Peb thaij no twb tau hauv YouTube tas lawm no koj tseem tuaj hais. Tus Xyoob Lauj xwb twb tsis hais rau tsev neeg Hmoob Lauj ne. Nej cov uas tau ntxhais Hmoob Lauj nej twb tsis mus noj mus haus tod lawm na. No, kuv twb hnov tias hu no, tsis laib koj xwb na. Hu tsis laib koj xwb tab sis twb tso rau niam ntxawm no na. Es koj tsis mus xwb ne. Peb cov no yog hu mas peb mus xwb, yog yus neej yus tsav tias. Cas thiaj yuav tsis mus? Dag koj kuj nug cov Hmoob Lauj seb nej twg hu kuv. Tsis laib koj tab sis twb tias hu laib os ntxawm ne. Hu ntawd thiab. Hu ntxawm. Hu los mus qhab nab tshiab qhab nab qub. Qhab nab tshiab, luag tias siab. Los qhab siab los. Hu laib es poj niam tseem tu tu siab tias yog lawv noj tsis hu wb no na. Kuv qhia koj, qhia koj xwb na. Kuv twb hnov niam ntxawm twb tias hnov tias neej tsa tua nyuj tua twm noj. Nag hmo nej twb tawm tham es, nws twb hais tias, nws twb hais koj tias thaub lawv hu tab sis tsis laib koj laib kuv no. Cas dhau tsis vam. Lub no cas ntawd muaj qhua lawm. Muaj qhua tuaj li mas tab sis lawv twb hu neb na sab. Tsis tau saib koj mus hais lawv thiab lawv tias ua hu neb. Ua cas tseem hais no thiab peb twb hu sab. Yog no yog leej twg rub las, ua vauv vam khwb ntag sab. Ua cas tseem hais ntawd thiab ne, tso xov rau seb. Tso xov tuaj rau Txawj Zeb es nyuaj siab ntag. Txawj Zeb tsis tuaj ces rau Xaiv Khwb. Zoo siab neb, ib tsis neb sab neb npag npag. Yog, tsis tau thiab. Pab no ces tos aib tuaj lub ntsuab no noj. Los tias sab aib no na no. Aib tuaj lub ntsuab no ces saib kiag pab no ntau lawm ces aib hnav tsho dub ntag lauj. Aib tuaj lub ntsuab no ces lawv ua na. Aib tuaj lub ntsuab no hnub lawv tab ne kuv mam quav quav dev xwb, aib tuaj lub ntsuab no hnyav hnyav xwb. Mas ob lwm. Nag hmo no peb ntaus lawv tab tus kuv mam quav quav dev xwb, peb mag ob lwm thiab. Mas ob lwm thiab, kuv tseem hais Zam Vas tias yog tus no lawv tsis raug ces Zam Vas wb ib leeg ob thiab no mas lawv mas twb zoo siab kawg nkaus. Zam Vas hau npias ib hnub qaug ob hnub hnub no lawm. Sawv tsis tau lawm. Ua nag hmo sawv tsis tau, nag hmo kuv mus hu kiag nws tus kwv plig xwb nws tuaj tsis laib li. Hnub no tuaj tsis laib tom. Zam Vas muaj, Zam Vas muaj ntshav siab los? Yog ntshav siab hau tiag tau nyiam. Ntim Naj Koj, Zam Vas Naj Koj Zam Vas tuaj tsis tau ob hnub no ntag. Yog ntshav siab tsis tau. Kuv twb hais tias haus npias ib zaug cuag mob, haus ib npias ib zaug cuag mob ces thiab xav tias qhov uas yus mus mas tsis cas, tab sis yus nyob lub mas ub txom nyem siab. Aib no los lawm. Yog koj ntsuas tias koj haus tau koj mam haus, koj ntsuas tias koj haus tsis tau koj txhob haus. Es peb twb yuav sib tham ne. Txog tag daim no peb yuav sib tham ua loj, peb tsuas ob rooj plaub loj loj xwb ne. Kuv niam qhuav los pem koj tij laug los ne, kuv niam qhuav mus miv teem pem los ne. Tej zaum koj ua noj lig zog peb sib tham sawv ntxov. Noj ntxov cas peb tseem sib tham na, peb sib tham ua koj tsis faj koj na, peb tham ntxov koj noj lig. Peb yuav raws los tas yus tsis los ces luag poj niam. Peb tham li ob txoj ntawd. Tas los ces los, koj tsis los ces lawv mus nrhiav npias los rau koj chiv thiab ntag no ces cov no mas nws tsis paub kev cai. Ib Tswv Feej ces zaum kiag ntawm kuv ib sab, kuv muaj sib tham, 4 moos kuv muaj sib tham ntawd, kuv los ntawd xwb na. Yawg tsis pub kuv los kuv tias, koj tuaj txiv hu plig twb tiam koj tas los yawg tsum xwb mog. Nej cov Hmoob Lauj ces li lawm. Ua cas lawv tsis los? Tsis los tsum los niam kuv leeb na, ua li lawv niam kuv phim xeeb nkaj ne. Kuv twb yog tus txiv hu plig, kuv twb tiav ne. Koj tiav lawv tsis tiav. Tsis tau thiab yog. Lawv xwb ne, lawv na twb muaj plaub moos, qaug dav sab li sab, hauv lub cawv tiav tas tib si ces kuv muaj sib tham. Peb mus dav, lawv txaj tsis meej, nyiaj Suav. Nej txav li txav xwb na, luag tiam neeb no, Yuav tsum ib ce npua nrog tw thiaj yog pob. Nej mus txiav tau luag, luag twb tsis tuaj neeb na. Yog mas niag ncej suav nyob nram mos mos yog ib plhu nram rawv es Hmoob Lauj. Nkaus ntsia los yog nyob mos mos, yog aib txiav ua neeb xwb na. Nag hmo yawm tau ua neej nram Hmoob Has. Los txog los peb twb mus, txiv Vam Khwb peb twb mus nyob ntev ntev na. Peb nyob Cum Kuaj lawv yuav kaw lus. Hnub mos hnub Friday lawm. Tuaj tsa thaj mas yuav tsum txiav ib ceg nrog tw li mus ua. Kuv yuav mus khoom na xyoo na. Hnub Saturday xwb kuv muaj ob rooj noj na, kuv mus ua plig thiab kuv muaj ob rooj noj kuv yuav cas khoom na. Tso mas tso thawj ya xwb, ya quav quav xwb twb tsis so quav thiab. Ncaj li ncaj tseem mus raug npua xwb, zaum tob luaj li. Nej tsis tuaj lawv cov Hmoob Lees Zoo no lawv ua txawv tshaj plaws. Raug qe los? Raug qe los Thub? Thab. Kuv xav kuv pom mas tab sis kuv xav tias tseem tshuav ib lub thiab no. Dub tias av qhuav qhawv. Ua lub tsis yog npawg le. Raug qe lawm. Yuav li koj. Lawv mob noj plawv no na. Los tsuas hais tias xyab aib no na no yog. Koj thaij thaum, koj thaij xyooj ces thaum tej nqe ces koj muab los mus thaij kiag xyooj thiab no. Ua qhov no kuv tsis paub ua txiv.